Саха сиригэр харыйа икки көрүҥэ үүнэр. Онуоха бу маһы сиэмэннэн, үнүгэһинэн уонна умнаһынан үүннэрэллэр. Бүгүн биһиги харыйаны тиэргэҥҥэ умнаһынан үүннэрии ньыматын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Мас олордуута сыл устата икки кэмнээх саас уонна күһүн. Бүгүн биһиги Иннокентий Аполлонович Федоров дьиэтин тиэргэнигэр кэлэн турабыт. Иннокентий Аполлонович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Харыйа уонна бэс олордуута нууччалата черенкованиета дьэ хайдах ыытыллары биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан эмиэ дьэ буоларын курдук сүбэҕин-амаҕын тириэрдэргэр көрдөһөбүт. Харыйа уонна бэс чугас аймахтыылар. Оннук. Аха, сосновые растения диэн буолаллар. Сахалыы эттэххэ иннэлээх бэстиҥи мастар. Онон биһи бүгүн Бу биир харыйа эрэ көрдөрүөхпүт. Бэскэ көрдөрдөхпүтүнэ наһаа бириэмэбит уһаан хаалыаҕа. Бу бу буоллаҕына Күөх харыйа. уруккуттан көрөҕүт, халлаан күөҕэ харыйа. Уһаабыт аҕай. Аха, уһаан бу икки этээстээх дьиэттэн үрдээтэ, чорбойдо. Бу кини Саха сиригэр биир сиргэ үүнэр, кыһын өлбөөдүйэр, сайын оттото биирдэ саамай халлаан күөҕүн өҥө күүһүрэн толбоно күүһүрэн кэлэр. Билигин өлбөөдүйэн турар кэмэ кыралаан тупсан эрэр. Кыһын үүнээйи барыта тымныыга от, от күөх сиэрэйдиҥи хайдара өҥнөнөр. Мантан биһи билигин черенок ылары көрдөрүөх. Дьэрэ? Үнүгэс диэн хаһы. Үнүгэс. Олус үчүгэй дии. Эн дьиэн салгынын кини ыраастыы хай турдаҕа дии бу туран. Бу туран ыраастыы аҕай турар. Кыалларынан үөһэттэн ылыахтаахпыт череногу. Алыҥы алын мутуктар кыдьаҕастар буоллаа дии. Ол иһин үөһэ чэ бу эдэр оҕус умнастары икки мутугу кырыйдыбыт. Онтон түһэбит. Уонна Дьэ, балартан бараммыт антах олордор сирбит аттыгар черенок оҥортуохпут. Сөп. Инники Павлович, оччотугар биһиги дьиэ таһыгар харыйа баар буоллаҕына, маннык быһан ылан эмиэ олордуохпутун сөп эбит. Сөп. Харыйа баар буоллаҕына, бэс баар буоллаҕына, сорохтор кедрдаахтар, сорохтор болбукталаахтар, бары бэйэ-бэйэлэригэр чугас үүнээйилэр. Ону бу биһиги күөх харыйа холобурыгар көрдөрөбүт. Хайдах черенок бэлэмнэнэрин. Бу маны болҕойон көрүн. Бу сүрүн лабаа дии. Ветка первого порядка диэн. Бу буоллаҕына ветка второго порядка, третьего порядка. Ордук второй порядок уонна третий порядок мутуктара хайыыллар. Бастакы бу мастан мас сүрүн умнастан тахсыбыт мутуктан буолбатах, мутук мутугуттан диэбит курдук. Ону буоллаҕына маннык болҕойон көрүн. Маннык ылаҥҥыт тардан ылаат. Аха. Бу сүрүн мутук хороҕо кэлэр дии. Ити пятка диэн аатырар. Тилэҕэ. Аха, тилэҕэ. Тилэҕэ. Пятка дииллэр. Пяткалаах ылыахтааххыт. Аны буоллаҕына маны бу үһүс порядоктары кырыйталаан биэбит. Хасса оһох. Аха. Тоҕо диэтэргин силистэрэ чачаххай кыра буолуохтара, кинилэр барытын кыайан уйуохтара уоҕа. Аны бу уонча сантиметрдаах туох хаалла дии черенок оҥоһуллан эрэр. Ону оттотугар дылы иннэлэрин ылҕаан кэбиһэбит. Ээ, олох бар эбиккин дии. Ити силис таххаргар Силис тах силис буорга киирэр өттө. Иннэлэрин ылҕаан кэбиһэбит. Тоҕо диэтэргин бу иннэлэр буорга киирдэхтэринэ сытыйаллар, хайыыллар. Мэһэйдэһэллэр дии. Бэйэ-бэйэлэригэр мэһэйдэһэллэр даҕаны уонна микробтар үөскүүллэр буоллааччы. Сыта олус үчүгэй. Сыта олус үчүгэй. Вот черенок бэлэм. Маны буоллаҕына быһаҕынан пяткатын арыы кылгатабыт. Чараас өттүн кырыйан биэрэбит. Уктаах быһаҕынан бу муора быһах. Ытыы баҕайы. Хэптиэ. Кинини хаманнык хаптаһын үрдүгэр ууран баран Икки өттүттэн маннык сараапайдаан биэрэбит. Оччоҕуна? Оччоҕуна силис тахсара түргэтитиэ. Көмөлөһөн Бу биэрэҕин. хатырыгын оболочкатын хайытабыт мас. Маннык маннык насечкалар оҥортоон биэрэбит. Вот. Онтон ууга үчүгэйдик илитэбит. Ууга үчүгэйдик илитэн дьиннээҕитэ хас да чаас сытыарыахха наада. Ууга? Аха, хас да чаас сытыараарын биһи манна передачабыт ыгым бириэмэтэ, ол иһин түргэтэтэн көрдөрөбүт. Аны хайдах сытыарабыный олох бүтүннүү Ууга быраҕан? ууга бүтүннүү быраҕан Быраҕан кэбиһэбит. кэбиһэҕин. Аха. Аха. Үс-түөрт чаас сыппытын кэнниттэн бу корневин диэн бар. Корневин маҕан бороһуок маҕаһыыннарга оҕуруот саат маҕаһыыннарыгар барытыгар баар. Ити хайыырый? Корневин диэн химическое вещество кини түргэтэтэр, силис тахсарын түргэтэтэр. Ону быыкаатык күлү кытта буккуйбутум антисептик быһыытынан. Били олордор буорбар ол буораас тэллэйдэр ииннэр бааллар буоллаат. Олор үөскээбэтиннэр диэн. Ол онно уган ылабын. Хобурдук. Бу көрдүгүт дии. Черенок олордорго бэлэм. Мантан хас черенок таххар дии? Мантан хас да черенок. Онно биһи бииргэ көрдөрүөхпүт. Бииргэ көрдөрүөхпүт. Вот. Онтон туран дьэ туохпутугар питомникпытыгар киирэбит. Кислотнай среданы сөбүлүүллэр. Онно ордук үүнэллэр. Ол иһин кутуллар уулара кинилэр кинилэрэ муну кислай реакциялаах буолуохтаах. Ол кислота быһыытынан мин уксуснай эссенцияны туһанабын. Хас бырыһыннааҕы? 70 бырыһыннаах уксуснай эссенцияны чайная ложка курдук бу 10 литрэлээх ууга мин на глазок кутабын. 10 литраҕа? 10 литра чайная ложка аҕаны кутабын. Бу буолла. Сөп буолла. Иннэлээхтэр бэс, кедр, харыйа тугу сөбүлүүллэр? Аһыы аһыыны, эйгэни. Аһыыны. Аһыы эйгэни сөбүлүүллэр. Умнаһы олордон баран бу маннык кислый средалаах ууну, эйгэлээх ууну кутабыт. Холобура мин төһө Өлгөмнүк кутабыт. Элбэхтик кутабыный холобура сайын устата? Сайын устата подкисление күн аайы оҥоһуллубат. Сайын устата сайын саҕаланыаҕар бу саас оҥоробут. Сайын оттото, от ыйын оттотугар уонна күһүн балаҕан ыйыгар биирдэ. Үстэ, үстэ подкисление барар. Бу манна мин иннэлээхтэри олордобун. Холобура бу былырыын сиэмэнэн ыспытым. Ити күөх харыйаны бу көрөҕүт дии. Үөрэх аһыйдьабын. Бу быкпыттар. Бэлиэр, бэлиэр быкпыттар. Бу, бу күөх харыйалар. Мээлэ үчүгэйдик үүммэтэ. Аны боруобалыаххытын сөп. Почватын үчүгэй гына оҥоруохха наада. Туох тастаттах буоларый? Отучча бырыһан перегной, буор буолан эрэр перегной уонна эргэ-дэргэ олох буор буолан эрэр опилка. Ити хатырыктар көстөллөр дии. Ити опилка бааллар этэ. Ону буккуйаҕын уонна хара буор чернозем. Ону таһынан сүүрбэччэ бырыһыан бу почваҕа туох баар буолуохтаах хайа кумаҕа. Ордук Киргамскай кумах наһаа үчүгэйдик бассар эбит. Мин бэйэм опыппыттан ылан эттэхпинэ, тоҕо диэтэргин кини крупнодисперсный частицалара бөдөҥнөр. Киргамскай ити кыһыл кумах. Онтон бу сиэмэнэн олордубутун төһө өр үүнүөҕэй, онно төһө түргэнник үүнүөҕэй? Ол оттон эмиэ уу кутартан игин тутулуктаах. Аны күһүн оттон бачча буолаллар диибин. Өр үүнэр. Өр үүнэр, аха. Иннэ баран хас таһыллаата сирин октаабытым. Уонна бу эмиэ саҥа сирин октаан эрэбин. Бараммыт көрдөрүөҕүм. Итиннэ үүнэн тураллар димиэхэ. Халлаан күөх харыйалар. Хайда олордобутуй? Бу маны билигин Бу манна. Кыракый харандаас туу, мас туулабыт. Манна хоһуойдук төрдүн 5 градус хоһуойдук хайаҕас оҥоробут. Хайаҕас оҥорон бараммыт буорум инчэҕэй баайы батары биэрэн бараммыт маннык. Төһөнү баҕарар оҥоруоххутун сөп сүүһүнэн, тыһыынчанан. Бу оскуолаларга игин оскуолалар игин билин баһаар наһаа элбэх. Ону ити уот сиэбит сирдэри чөлүгэр түһэриигэ саженец үүннэрэн биэриэххитин сөп. Холобура биһи маннык саженецтары туох бөтүн Амма оройуонун бөтүн оскуолатыгар саҕалаабыппыт. Олор буоллаҕына үүннэрэ түһэн, бөҕөргөтө түһэн бараннар лесхозтарга биэрэн Олор баһаар уот сиэбит сирдэригэр илдьэн. олордуохтаахтар. Чэ оннук эбит дии. Билигин мас Онон олордуллуон сөптөөх ир элбэх буоллаҕа дии. экологическай суолтата бу Улахан. маннык үлэ киэнэ улахан. Аха. Бу маннык олортун, онтон төһөннө мин кинини хостооммун атын сиргэ көһөрүөхпүн сөбүй? Онтон бөҕөргөөбүтүн кэннэ бу быйыл бачча буолуоҕа диэки сиэмэлэрээм. Эһиил бу эһиил бачча буолуоҕа. Ол кэннэ үчүгэйдик сэрэнэҥҥин быһаҕынан маннык тула силиһин алдьаппат ким биир кыратык алдьатан алдьатан буоллаа дии. Уонна сүрүн бааһынаҕа таһаараҕын. Ол бааһынаҕа таһааран баччыкый буолбут үүнээйини. 15-20 сантиметр буолбут үүнээйини сүрүн бааһынаҕа таһаараҥҥын көрөн харайан үүннэрэн 4-5 сантиметр буолбуттарын кэннэ туһааннаах сирдэригэр атыылыыгын дуу, биэрэҕин дуу, бэйэҕит ону быһаараҕыт. Никита Павлович, эн бу күөх харайын наһаа өрө тутаҕын дии. Кини суолтатын туохха биэрэҕин? Кини кыраһыабай буолла дии. Дьиэ таһын наһаа тупсарар. Холобура, ити мин дьиэбин кыратык тэйэн баран көрдөххө, сайын оттото үчүгэйин буолар. Уонна то салгыны ыраастыыр буолаа дии. Салгыны ыраастыыр, онон харыйаны харыйанан киэн тут киэҥник туттун, дьиэҕитигэр тэлгэһэҕитигэр олордун, киэргэтиэххитин сөп харыйаны айылҕаҕа кэрдимэн, олбургутугар тэлгэһэҕитигэр бэйэҕит харыйаҕытын киэргэтиэххитин сөп. Онтон онно саҥа дьыллааҕы харыйа сүрүн өйдөбүлэ суолтата дьиҥинэн туох эбит дии? Били кыһын кэмҥэ ыарыы элбиир, ону дьиэҕэ били салгыны ыраастаары вирустан, микробтан харыстанан ити былыр киллэрэн турараллар эбит дии. Оннук туруораллар, ол, ол кырдьык. Холобура бу ковид ыарыыта тарҕана сылдьыбытыгар Туркменияҕа биир эрэ тыһыынча киһи ыалдьыбыт диэн баар. Ону кинилэр кытыаны киллэрэллэр эбит дьиэлэригэр. Онно-манна анньыалыыллар эбит, уонна кыратык уматаллар, буруолаталлар. Ол түмүгэр ити хас да миллионнаах омуктан тыһыынча эрэ киһи ковидтаабыт. Бу иннэлээхтэргэ фитонциттар бааллар өссө төгүл хатылыыбын. Никита онтон маны мин дьиэ иһигэр кыһыҥҥы бириэмэҕэ олордон туруорукпун сөп дуо? Черенкованиены төгүрүк сыл устата кыһыннары оҥоруохха сөп. Дьиэҕитигэр бэйэҕит үчүгэй маннык анаммыт остуоллаах, киэҥ подоконниктаах буоллаххытына, билигин үчүгэй лампалар атыыланаллар. Баһаалыста туохха оҥорун. Мин бу күһүн оҥорбут черенокторым Аянскай харыйа кэннэрэ бу тураллар. Аянскай кэннэрэ бу тураллар. Бу голубой елка туохтара. Куорсун кэлэн хаалбыт. Маннык туруорбутум. Уонна буоллаҕына кыһын хаманнык сабан кэбиспитим. Бу маннык бааҥкалары туттуохха сөп, кыра рассада бутылкаларын туттуохха сөп. Холобур маннык бааҥка 4-5 үүнээйини сабыахха сөп. Ити харыстыыр. Аха. Кыһыҥҥы өттүгэр буолла маннык сыалай бааҥканы быһаллар, быһаллар эбит. Ортотунан быһан бараннар бу үөһэ өттүн ойоҕоһунан маннык устатынан туруору хайыталлар эбит. Онно буордаан игиннээн бараннар почвенный смесь оҥорон бараннар онно череноктары ити мин көрдөрбүтүм курдук бэлэмнииллэр, олордоллор уонна сабан кэбиһэллэр эбит. Бэйэтэ мини теплица буолан тахсар. Инигей Пошутун черенкование сүрүн суолтата туохханый холобура черенкованиенан үүммүт от-мас бөҕө-таҕа буолан үүнэн таххара буолуо да арааһа? Холобура, ити мин күөх харыйаттан ыллым дии. Сиэмэнэн ыстым. Онтон халлаан күөҕэ өҥнөөҕө сүүрбэччэ отучча эрэ буолан тахсар. Черенкование кэннинэн үүммүттэр бары 100% халлаан күөҕэ буолан тахсаллар. Сүрүн суолтата онно сытар уонна оттон түргэтэтии буолла. Оннук аха. Сиэмэнэн бытааннык үүнэр. Манна буолла түргэнник. Онтон силиһинэн ороон аҕалан олордооһун хайдаҕый холобура? Силиһинэн олус үчүгэй. Ол гынан баран метрэ метрэттэн үрдүк буолуо табыллыбат. Ити мин иннинээҕи биһи биология институтугар үлэлээбит Карпеллээх Карпель Борис Абрамович эҥин диэн дьоннор олох Петрова Алла Алексеевна диэн эмиэ үчүгэй баар. Олор быһаарыммыттар. Метрэттэн тахсалаах харыйаны бэһиэгин олордуман. Онтон улахан аҥаардара өлөр. Тоҕо диэтэргин кинилэр хостуурга силистэрин алдьатан кэбиһэн улахан мастар. Силистэрэ улахан буола уже тарҕаммыт икки бар өттүгэр. Өссө да время бар. Время бар, онон кинилэр үүнүөхтэрэ. Бу маннык сабыылаах буолуохтаах. Ити мааҕын көрдөрбүт харыйаларбын эмиэ оннук сабыылаахтар. Бу сабыы туохха оҥоһулларый диэ? Бу бу строительный материал, маҕан таҥас. Киэҥник туттуллар. Строительный рынокка буолунай. Ардах хоппот. Ардах хоппот. Уонна балана эмиэ мини-теплица буолар. Сылаас буолар. Уонна куппут уун көппөт мээлэ. Онон ууну туһарынара гин ордук буолан тахсар. Эниги Павлович, эн бэйэн тиэргэҥҥиттэн хас биэдэрэ моонньоҕону ылабын диэн кэпсээбиккиний? Биэс Мин диэбитин дуо? тиэргэним кыра, 9 эрэ суотка ити бэйэм киирэн эрэбин. 12 сотка курдук буолла быһылаах. Онон былаана үүнээйим ахсаана аҕыйах. Уонча эрэ үүнээйилээхпин. Онтон уонча моонньоҕонтон 7-8 биэлэрин ылабын. Кыстык моонньоҕоҥҥун Кыстыыр моонньоҕоммун дьонноруммар дьоннорбор бэйэм чугас дьоннорбор эмиэ биэрэр буоллаам дии. Олору кытта үллэстэбит, бэйэбитигэр үс-түөрт биэдэр хаалар, ол сөрү-сөп буолар. Кини амтанын арычча аһыы оҕус буолар дии. Мин хасса суорду олордобун. Суорт-суорт туспа. Холобур, уохта диэн моонньоҕон баар. Туох смородина дикуша диэн ааттаах. Кини барыанньата аһыы оҕус буолар. Онтон ити Новосибирскайтан аҕалбытым бу череноктара бу тураллар. Ити сорт Хайда эрэ бу айылҕа киэнигэр наһаа чугас амтаннаах. Бастатан туран наһаа үүнүүлээх, онно улахан үүнээйитин урут көрдөрбүппүт дии. Биир үүнээйи икки аҥаар биэдэрэни биэрэр. Бэйэтэ тэнийэн иһэр. Силис тарда-тарда лабаалара сиргэ тиийэ түһэллэр, онтуолара силис тарда-тарда тарҕанан улаатан иһэр. Былырыын Былырыын иллэрээ сыл икки аҥаардыы биэлэрин хомуйбутум. Хөп ону өссө марганцовка диэн били буору ыраастыыр суордаһан оҥорор эмп билигин аптекаҕа мээнэ атыламмат буолбут. Ону оҕуруччуттар тугунан холбуйуохтарын сөбүй? Оҕуруокка тэллэйдэри уонна туохтары тэллэйдэри уонна микробтары утары туттар этибит, ситиилээхтик туттар этибит. Билигин олор Хото суохтар. туттар этибит. Хото. Хото туттар этибит, онно онтубут суох, ону тугунан солбуйуохха сөбүй диэн. Онтон ити мин күлү туттабын, күл эмиэ өлөртүүр буоллаа дии. Микробтар. Щелочная среда биэрэр күл. Щелочной средаҕа буоллаҕына туох микробтар уонна тэлэйдэр үчүгэйдик кинилэр кислайы сөбүлүүллэр. Кислайы. Уонна сөп туох эмп холбуйун сөбүй? Онно балаана аптекаттан метронидазол диэн антибиотик баар. Трихопол диэн иккис ааттаах. Ол Ол эм отун дьоннор билэллэр үксүлэрэ. Сүрүннээн венерическэй ыарыыларга тутталлар. Куһаҕан ыарыыларга. Ол гынан баран аһаа бу оҕуруокка наһаа үчүгэй эбиттэр. Ону Биир таблетканы биир да таблетканы лиитэрэ ууга суурайан уонна ол суурайан бараҥҥын биэдэрэ ууга 10 лиитэрэҕэ ол лиитэрэҕин кутан баран буоргун обработкалыыгын. Оччоҕуна ити микробтар уонна тэллэйдэр наһаа элбээбэттэр. Сөп. Никита Павлович, бу эн үс-түөрт сыллааҕыта олордубут, итинник умнаһан олордубут харыйаларым бу буолан тураллар да? Үс-түөрт сыллааҕыта эмиэ дьарыктана сылдьыбытым, черенкованиенан. Ити ийэ харыйаны көрбүккүт, киниттэн эмиэ лабаалары ыламмын сүүсчэкэ череногу үүннэрэн таһаарбытым. Барыта силис тардыбат. Эптээчэ биэһинчэ бырыһыана силис тардар. Отход Син биир баар, биһи условиябыт син биир күнүһүн итии, түүнүн тымныы, ол иһин сорох черенуоктарбыт кыайан ылсыбаттар. Елка буолан тураллар. Арыы кинилэри бу мөлтөхтөрө хаалбыттара, арыы тупсара түһэн бараммын онно туһааннаах сирдэригэр барыахтара. Дьиэттэн кини хас метр тэйиччи үүнүөхтээҕий? Үтүө мин харыйам баара уоҕа үс метр турар дии. Этэҥҥэ турар, тугу да акылаатын да тугун да алдьаппатах. Мин акылаатым бөҕө, акылаатын оҥорор көрдөрбүппүт, хайдах бөҕөргө өтөрү эн биһи көрдөрөн турабыт. Онон оттон наһаа үс метрэ мин курдук хайааман, 5 метрэ буоллаҕына сөп буолар. Харыйа бэс курдук наһаа ыраах сиргэ ыыппат. 5 метрэ иһинэн сүрүн корневой системата онно сытар. Сайын устата ити харыйаҕар эн төһө элбэхтэ укутаҕыный? Ити харыйабар чэ ити улахан уже кыаҕын ылбыт харыйа буоллаа дии. Ол иһин силистэрэ үчүгэй сайдыылаахтар. Ону ыламмын хайыбын. Чэ биэстэ гин. Олох элбэхтик шланганы аттыгар ууран баран баран хаалабын үлэлиир. Онно сиргэ уута тоҕулла сытар, сир иҥэрэр, иҥэрэр, иҥэрэр. Уонна чэ сүүрбэччэ гин күн чугаһаабаппын. Инники Павлович, дьэ уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан ыйытыылаахпыт. Ол ыйытыыбыт бириистээх дьээн туох ыйытыытын бэлэмнээтин? Күндү көрөөччүлэр, биир боппуруостаахпын эһиэхэ. Билиэхпит, иһит төһө үчүгэйдик бэйэҕит төрөөбүт айылҕаҕытын билэргитин. Саха сиригэр хас харыйа көрүҥэ үүнэрий? Уонна кинилэр сахалыы ааттарын биһиэхэ биллэрин. Ону бар таайбыт киһиэхэ, бастакынан таайбыт киһиэхэ, оттон биһи приз көрөбүт биир талах үүнээйини черемуха эбэтэр үчүгэй акация буолар. Ол Бэлэх уунукпут дьэ. Бэйэтэ баҕатынан бэлэх уунукпут. Дьэ, олус үчүгэй ыйытыы буолла. Дьэ, Саха сиригэр хас көрүҥ харыйа баарый уонна сахалыы ааттара ким диэний? Ону билэр дьон бу биһиги экраммытыгар көстөр электроннай почтаҕа суруйан ыытаргытын күүтэбит. Уонна Иннокентий Павлович биэрии түмүгэр буоларын курдук баҕа санаабыт. Баҕа санаабыт диэн оттон тугуй? Билигин олох сайда турар барыта тимир, барыта электроника, арааһынай гаджеттар, айылҕабытын умнумуохайын, айылҕабытын кытта алтыһыахайын, тиэргэммитин үчүгэйдик киэргэтиэххэйин, ол ол итирдикпин баҕаларда баҕа санаалаахпын. Оннук ээ. Күн дэлэй биэриигэ биһиги саха учуонайдарын кытта айылҕа туһунан элбэх тиэмэлэргэ биэриилэри бэлэмнээтибит. Ону куйаар ситимигэр булан көрүөххүтүн сөп. Айылҕабытын харыстыахха, чэгиэн-чэбдик буолуохха, күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.